Útvarpssaga á Selfossi, FM 99,1. Morgunútvarpið á útvarpi sögu. Alla virka morgna frá klukkan 7 til 9. Byrjaðu daginn í góðaskapinu. Markús og Jói koma þér á fætur. Góðan dag á ný kæru hlustendur, þetta morgun útvarpið og útvarpið sögu Markús og Jóhann ætla að vera með ykkur hér til klukkan 9 á þessum undurfagra föstudagsmorgni Forleikur að fagur helgi, sagði ég áðan Ég ætla að vona að hún verði dásamleg þessi fyrsta helgi í júnimánaðar Það alveg hef ég heyrt að hún verði það Alveg orðið tímabært að fá blíðu smá hita Það var hægt að fara út og slá lóðina og bera á pallinn og lakka gluggana og elta kettina Elta kettina? Já, ég þarf alltaf að gera það út í já. En við ætlum að rýna í speil samtímas fram til klukkan 9 eða svo Guðmundur Kjartansson ætlar að setja með okkur áfram Við komumst ekki yfir nema helmingina því sem við ætlum að ræða við hann forseta kjörin og komumst ekki í það að tala forseta kostningarnar í Bandaríkjónum eins og við ætlum að gera og svo það sjálfsögðu Ragnar Sigurðsson Proppi sem að hefur bæst í hópin og ætlar að rýna með okkur í þennan sama speil og það spurning hvort þið sjá það sama í speglinum það nú skemmtilega með svona spegla að þeir kannski sína mönnum ekki alltaf það sama en gaman að fá okkur hérna saman tvo því að við nú eitthvað tíman hista áður heyrðist mér á okkur þegar Ragnar gekk í salinn en Ísland nú svo lítið að menn hafa nú örugglega einhver tíman hist einhver staðar Já, ég ofta þannig sæðlegar Sæðlegar En ég held að það sé kannski til marks um það hversu mikilvægt það að við séum svona sæmilega kurteis og almennilega hvert við annað Hugsið ykkur til dæmis ef að þið hefðu nú hist einhver staðar sem að þið hefðu lent í háaða rifrildi vegna þess að annað hvor ykkar hafði kannski lagt eitthvað skringilega bílum sínum eða verið dónalegur við afgreiðslu í búð eða eitthvað, hvað veit maður Þannig að það nú oft þannig að þegar kemur að því að svona koma fram við annað fólk þá oft bara skynsælega að vera almennlegur Það alltaf best að vera bara prúður og hérna bera af sér ákveðin þokka Já Man fólk ekki líka eftir manni, betur Er það ekki? Jú. Já, hann var bara ágætur Já, hann var ágætur grei en ég held að maðurinn sem að ég ætla nú bara að byrja á nefna það því að þetta er nú svona kannski fréttir vikuna sem við horfum aðeins í þó það verði nú alveg sérstakur þáttur það hér seinna í dag það er að hefjast nýr þáttur síðdegis í dag það sem að Edith Alvarsdóttir ætlar að skoða fréttir vikunar með góðum gestum en við gerum þetta svo sem líka en kannski með öðrum hætti að því að við lifum okkur að fara út víðan völl og ekkert endilega bindum okkur við þessa viku en það vakti gríðarlega athygli hjá mér frétt, lítil frétt sem var á einum af vefmiðlunum um mann sem að misti algjörlega stjórn á sér við lögreglumann sem að var að stöðva umferð vegna forgangsaksturs sjúkrabíls með alvarlegar veikan mann um borð og þessum manni bara fannst lögreglan ósanngjörn og dónaleg við sig að stöðva för hans tefjan, jafnvel 3-4 mínútur vegna þess að það verið að flytja einhvern manna og sjúkrahús og honum kemur nú bara ekkit við örlög þessa manns í sjúkrabílum mér brá svolítið að sjá þetta sáðu þið þessa frétt? Já, nei, ég sá ekki þessa frétt en ég var vitnað í gær að hérna er á Miklubraut með slökkulið og sjúkrabíla voru að fara og voru að fara í vestur í bæ og það var alveg með ólíkindu hvað umferðið færði sig hægt að endaði með því að annar sjúkrabíl, nei slökkulisbíl var bara lág á flautunni sko Já Það átti ekki að færa sig Nei Þannig að þetta kemur ekki óvart Nei, en þessi svona grímulösi dónaskapur og eigin hagsmuna gæsla tillitsleysi er eitt en að geta bara sagt beint framan í lögreglumanninn bara hypjaði þig, færði þig, þú ert fyrir mér Þetta hérna, þjóðvegaæði sem rennur á menn Já. Road rage Já, eins og heitir upp á menn mundi ekki hafa sér svona eins og maður sér stundum hér eða er vissið það þegar gæti oft honum því að fá skambis upp í andlitið eins og maður sér og er vita í stórum ríkjum eins og til dæmis í Bandaríkjónum það er hugsa menn sér tvisar út af þessu en að setja sig og sína í lífshættu út af stundarbrjálæði en ertu nokkuð að mæla með því að lögreglan vopnist? Nei, ekki frekar en ég er nú bara að tala um þessan almennu mannasiði En er það ekki bara spurning líka hvernig sá tímapunktu verður? Mér finnst þetta að vera stýttra í það heldur við heldum, þó ég sé á móti því sko
Já. Ég, það er ótrúlegt hvað mönnum dettur ég að gera. Ég varð vitnið einu svona atviki hér út, og, út á Reykjavíkuveginu og kom úr Hafnarfirðin í bæinn núna í vikunni. Þar var yfirðið á vinstri akrein sem óku allt og hægt með aðstæður og komið lest fyrir aftan og einn tekur sig út úr röðinni þegar að restin kemst fram úr, fer fram fyrir hann og kloss bremsar. Já. Á fullri ferð og vesalins maður var næri búin að keira aftan á hann og ég leit við þegar fórum fram og ég sá að þetta var eldri maður, sennilega bíllegu bíl og bara vissi kannski þekkti ekki alveg aðstæður. Þannig að við þurfum kannski þó að eitthvað í umferðinni fari í töðunar okkur að sína bara rólegheit og taka þessu bara af æðruleysi því að við komumst nú alltaf á leiðarenda og meiri líkur á því að við komumst á leiðarenda ef við missum okkur ekki eitthvað brjálaði. Já, það eru meiri líkur á því. Já. Ef við sýnum þessu ákveðna æðruleysi. Þú ekki, það getur oft verið líka þannig eins og í þessu tilfelli. Maður vissi ekki hvernig nátt að vera þarna. Ég held að það megi líka svolítið kenna borgaryfirvöldum þetta vesen í umferðinni vegna þess að ég hef stundum hugsað, mikið ég fegin að vera ekki útlendingur eða maður sem að býr ekki þessari borg, það var ég þannig Reykjavík, eða höfuðborgarsvæðið, því að ef eitthvað er svona fer úrskeiðis eða það er einhverjar framkvæmdir eða eitthvað, þá er yfirleitt mjög illa merkt og víða er líka bara mjög illa merkt með vegaskiltum hvert leiðir liggja og ég slapp nú í smáralindina augnabliki í gær og lagði á stæði sem er þarna svona norðan megin við bygginguna sem að er sem sagt rétt andspænis bensínstöðinni sem að stendur þarna og þar eru allmörg bílastæði og venjan hefur verið sú að það er hægt að maður ekur út af því bílastæði með því að fara upp smá ramp alveg upp við nýja turnin sem er að rísa þarna en nú er búið að loka þar og ef að ég hefði ekki farið inn á þetta plan nokkrum sinnum á ævinni þá hefði ekki með nokkrum móti geta áttað með því hvernig ég hefði að komast út því að samkvæmt skilti þá bannað að aka út þar sem maður ekur inn á þetta stæði en það var eina leiðin út það er eina leiðin út, ég þekki þetta en á ég benda þér á annað flötu Markus út af þessu með skiltin og, og merkingarnar ég stend nú í þeim gera að þurfa að nota þetta svolítið og það versta við þetta allt saman þessi er bara stólið þetta er stór kostnaðu fyrir okkur þú setur um merki og svo er þessi bara stólið og getur komið að mótni og það er búið að taka öll merki eða skemma þannig að það er annar flötur á þessu nefna ekki stela menn skilt honum já. Keilur þessu, já. Það er alveg stólið og er eitthvað selur svona keilur á merki, hann var að segja mér það það væri jafnvel aðri verktaka sem væri að stela þessu frá hinum já það er hinn flöturinn á þessu ekki þannig fallegt nei En þetta er nefnilega rosalegu kostnar í þessu og þess að finnst manni svo slæmt að þeirra að vera það að stela þessu og hérna, til dæmis með merki, jú, mér voru nú líkar hérna og óttum merki bá veg. Það er oft sem ég hugsa að, já, hann er eitthvað merki komið upp í herbyggi. Já, já, það þykir eitthvað töffa eiga svona. En hvernig var því bandaríkjónu? Þú bjóst það nú lengi, Guðmundur. Eru menn löghlýðinari þar eða sína þeir svona hlutum meiri virðingu? Já, en þegar að brotin verða þá verðu þau þess alvarlegri. Já. Ég varð vitni að því oftar en einu sinni og bjóð þetta í 6 ár að hvernig menn trompuðust út af ykkur mistökum sem ykkur gerði og ekki af ásetningi. Og en þetta sem ég nefndi með þannig að 300 miljón byssur í eigu almennings þarna og menn geta aldrei treyst því hvernig maðurinn í bílnum við hliðina er stemdu þegar eitthvað ber út af. Aha. Og fara þess svona hægar en ég stundu verið að taka tíman á því þegar ég kem hingað til ykkar kæri austan úr bæ og maður kemur niður áttúmsbrekkuna og horfir hér niður og sér bílaröðina hérna niður miklubrautina og sem þess að ég kemst aldrei áfangasta klukkan og orðið 9 þegar ég kemst inn í stúdíu og Markúsi en þetta eru svona þetta 5 og upp í 11 mínútur sem tekur mig að komast niður á löngu hlíð sama, ég var svona reyfið upp þegar ég þurfti stundum að skjótast upp á herflugvöllin í Chicago þegar ég bjóð þar rétt þar hjá komast inn í borgina úr vestri þá smá fjölgar akreinunum
úr tveimur sem er á hraðbrautinni vestana sem liggur upp í gegn Wisconsin og inn í norður Illinois og síðan inn í borgina að þá fjölgar þeim úr tveimur í þrjár og síðan allt upp í átta greinar þar sem mest er og þetta gengur eins og í sögu Ég var hann á ferðin einhvern tímann deginum fyrir þakkargjörðarhátíðinu hjá þeim og áttu vona því að það er þið mjög mikil stífla og erfitt að komast en það reyndist ekki vera þannig að þetta eru álagspunktar sem menn hafa ágjör á og það er aðalatriði svo nú að benda á aðan að menn heldur stýtingu sinni síðan samvinnufúsir Já, það er náttúrulega það breyti líka viðhorfinu þú sér það eins og hérna á miklubrautinu þegar mest erum að vera það tekur þið ekki svo langan tíma og ef fólk er ekki með læti og hamagang þá er þetta ekkert mál, þetta bara rennur og þú kemst áfram fyrir rest Það er nú málið, þetta texta þetta hefst allt á endanum og við kannski þurfum aðeins að bara læra að njóta þess að sitja í bílnum og hlusta á útvarpssögu og er ekkert að stressa okkur á þessu því að þetta tekst alltaf á endanum en svo er annað sem að kannski er svolítið ergilegt í þessari umferð svo höldum við áfram að tala um hana þó við ætlum ekki að eða öllum tímanum í það að það er og þá komum við kannski aftur á tillitsleysinu eða kannski hugsunarleysinu víða í hinum vestræna heimi hafa menn fundið upp hinn svo kallega rennilás þar sem að einn hleypir öðrum og þetta svona gengur allt smurt svona þegar menn koma til þess að gatnamótum eða aðreinum eða hringtorkum og það býður alltaf einn hleypir öðrum svo býður næsti og þetta svona gengur bara menn komast allir svona tiltölulega snurulaust leiðar sínar en hérna kannski stoppar einn og hleypir þremur fjórum og svo keyra 18 framhjá og hleypa engum Er þetta ekki eitthvað sem þurfum að fara að æfa okkur í? Þetta er að mjagast mér, þetta er, já, gefum því breng, þetta er svona aðeins að koma þegar þú veist, þetta gerist ekki á einu nóttu eða einu viku Nei, en við erum búin að vera að keyra síðan 1904, sko Já, ég vil meina það að þetta komi Já, það er svo bústaði við og það sem er farin er á Suri Hafnarfjörð þar er þetta gott aðeimi, það er svona einn og einn sem að treðst en að öðru leiti þá gengur þetta bara ákjöldlega Já, ég gott að heyra að þú ert bjassinn en ég með þetta Ég nú yfirleitt mjög bjassinn maður en mér finnst þetta ganga hræðilega illa hjá fólki að læra þetta En ýmislegt fleira gæti nú verið hægt að ræða Við vorum að tala forsetakosningarnar við guðum við tjána fyrir klukkutímanum og þetta er nú fyrir hönd mjög spennandi mánuður eftir viku hefst EM í fótbolta við nefndum það nú hérna í morgun líka ég nefnt það aðeins og eftir þó ég sé ekki vissum að þið séðun einnig sett ekki fótbolta aðdáðandur en Ísland er þó allavega karlalandsliðið með í fyrsta skipti á stórmóti svo eru kosningarnar í Bretlandi hvort þeir ætli að vera eða fara úr Evrópusambandinu fórsetakosningar hér 25. júni og svo heldur sumarið áfram með alls konar skemmtilegheitum hvað bara byrjum á þér kannski Ragnar áður og förum í yfirlýsingarnar hvernig finnst þér þessar forsetakosningarnar fara á stað? Veistu það, ég pæli rosalega lítið í þessu Já? Ég fer ekki eða ætla ekkert inn í þennan slag þetta, þú veist, ég ætla hérna, kynna mig frambjóðundur og svo leðis en mér finnst þetta sjá þeim svo með skoðanakannin þau voru nú að tala um það hérna í morgun þykir upp skoðanakannin og það kemur allt annað út úr henni heldur en hinn sem stóð hinnustóð maður bara spyr sjálfan sig hverju á maður að trúa verður ekki bara að trúa því sem kemur upp úr kjörkosan já það er náttúrulega endirinn er það það er besta könnun sko. það er að segja að það er ekki fengist eitthvað við að sjá það til já, þú, já með nánum stundum er að hvað segir þú það í mitt Guðmundur nú hefur ÖSE stundum gett athugasemdir við kosningar á Íslandi jafnvel verið hér með eftirlitsmenn og við móðguðumst nú svolítið við það þeir hafa bent okkur á misvægi atkvæða í kjördæmum landsins heldur að geti verið í þessu besta landi allra landa að menn sé eitthvað að fykta við kosningar niðurstöður Nei, ég hef nú ekki trúið því ekki neina sérstaka ástæðs ætla það en það hefur eins og með kosningarna til stjórnlagaráðs á sín tíma verið með einhverju rétti fundið að framkvæmd þeirra, það hefur komið fyrir og það er alltaf óskaplega þetta er óskaplega viðkvæmt mál allri meðferð það geta komið upp hafa komið upp eitthvað smávandamál kjörkassar hafa týnst og eitthvað svona í gegn tíðina eitthvað örfá skipti
vegna mannlegra mistaka en en ég hef miklu meiri áhættur á skoðanakönnunum hvort er í kostningar Já. Þessu vorum að ræða á Má ég minna það að ekkert lansið að fundust hérna einhverjir kjörseðlar á Ísafirðinni einhverjum vegg á húsi eða eitthvað hlýs Munið þessu? Já, það að segja það, það einhver tilvikum eitthvað svona mistök sem hafa orðið Já. Það ýmislegt sem getur gerst En við ætlum að vinda okkur auglýsingar að þeim búnum þá loknum þá ætlum að halda áfram að rýna í þennan speil samtímas og það máli búið sér því að þið finnið upp á einhverju skemmtilegu til að tala um og meðan við hlustum auglýsingar Hvernig væri að við heyrðum lag með einu á afmælisbörnum dagsins? Við heyrðum í Susie Quattro fyrir morgun Já. Ian Hunter sem að var einn af aðalsbrautum sveitarinnar Mott the Hoopul sem að þessir tveir heiðismenn sem hér sáttu Þetta eitthvað að skrýti nafn á sitt Aldrei hýttum hana Í alvöru? Nei. Já, nú þýtt ég með dýr á skarinu sagði gamla konan Við skulum bara leifa fólki að heyra þetta lag eftir auglýsingar eitt frægasta lagið þeirra sem að þeir reyndar samið að manni sem að hvarfi yfir móðuna miklu snemma í janúar þessu ári tveimur dögum eftir 69 ára afmælið sitt hann samti þetta lag sérstaklega fyrir sveitina og gaðar reyndar sjálfur út á plötu líka að þetta allir ungu sveinarnir all the young dudes en við höldum svo áfram að rýna í spegil samtímans með, með þeim félögum sem hjá okkur sitja Guðmundi Hjartansinni og Ragnari Sigursinni Proppi en ég var að frétta að það er spennandi það er vinur minn sem að rekur veiðimannin Já. Hann ætlar að bjóða fólki í grillveislu á, á núnum helgina no. Ég ætla að það er skemmtilegt Það er sniðut Já, ég ætla bara að fá Nei, já, maður veit það þó ekki En þetta er núna á, á sjómanandags helgina Já, já Sem er alltaf að bjóða fólki til Ég hef svo til sín og ég ætla bara aðeins að fá að nefna þetta Þó, þó að ég sé nú kannski pínlítið að svindla en, en veiðimaðurinn er svona verslun sem er á aldur Já, hún er kannski aðeins yngri en, en Bernhards Bakari sem við töluðum í morgun Já, já En er svona aðal veiði búð Landsins Landsins já. Fyrir þá sem hafa gaman að því að kasta til fiskjar eða stjóta fugla eða, eða annan annað fjenað, en við höldum áfram eftir smástund þetta er morgun útvarpið og útvarpið sög við ætlum að rýna í spegin samtíma sáfram með Ragnari Sigursinni Proppi og Guðmundi Kjartansinni eftir andartak og lagið með hljómsveitinni sem að Jóa finnst nafnið vera skrítið fyndið, Mott the Hoopul Útvarp saga besti vinu þinn Sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta body lotion á Íslandi Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og við heldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufestirinn, bananabót, aftersun lotion og gula frút á því örf ekelið í apotekum. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða... Ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerist þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímareim og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bíðastillingar, faxa fyrir 12, sími 588-2455. 588-2455. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fyður, Laugavegi 86 Amerísk og öðruvísi Kostur Dalvegi Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöfts bakar í auðlýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöfts bakar í Berstaðastræti. Eru vorverkin framundan? Er komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir? Er innkeyrslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum? Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756. 770-1756. Útvarpsaga í Sandgerði. FM 99,4. Thank you.
when he was 25. Speed jive, don't wanna stay alive when you're 25. And when you're stealing clothes from Marks and Sparks, and Freddy's got spots from ripping up the stars from his face. Funky little boat race. The television man is crazy, sent with juvenile delinquent wrecks. Oh man, I need TV when I got T-Rex. Oh brother, you get, I'm a good man. Call the young dude. Hey, dude. Carry the news. Where are you? Doodoo doo. Stop now. Carry the news. Call the young dude. I wanna hear you. Carry the news. I wanna see you. It's a real mean team, but we can love. Oh yes, we can love. And my brother's back at home with his Beatles and his Stones. We never got it off on that revolution stuff. What a drag. Too many snacks. Nah, I drunk a lot of wine and I'm feeling fine. Gotta raise some cap to bed. Oh, is that concrete all around? Or is it in my... Eitt af afmælisbörnum dagsins í hljómsveitinni sinni Mott the Hoopul lag sem að David Bowie samdi Ian Hunter á afmæli dag fættur 1946 hann 70 í dag meðal annar afmælisbarna í dag sá ágæti stór leikari Tony Curtis heitin sem faðir Jamie Lee Curtis nú skaldið Allen Ginsberg Curtis Mayfield sem að lest 1999 Susie Quattro sem við nefndum í morgun og Hólmfríður Karlsdóttir sem að varð ungfrú heimur fyrir rétt 30 árum hún á afmæli dag líka Já Þegar eru að drottningin okkar eða ein af mörgum Það eru búin að vera hvað þrjár eða ekki? Já, fleiri eða ungfrú heimur eru þrjár Já. Það eru Hólmfríður Karlsdóttir Linda Pétursdóttir og Unnu Birna Já, við erum eigum enn þá sterkustu kallmennina og fallegustu konurnar og gáðustu forsetana það bara einfaldið að þannig en við meginn hún nefna fleiri til dæmis á hún Guðrún okkar Jóhanna ammæli dag ekki Jóhanna Guðrún heldur Dan Guðrún Jóhanna Jakobsen og Jónína Ívarsdóttir á líka ammæli dag og fleiri þannig við óskum öllum ammælisbörnum dagsins innilega til hamingjum daginn og megi þetta verið ykkar langbesti ammælisdagur hingað til þeir eru ekki ammælisbörn sem hjá okkur sitja núna nema náttúrulega við erum alltaf ammæli hverjum degi sem við vöknum þá svona getum við sagt að við eigum ammæli og segjum eins og Ómar Ragnarsson sagði einu sinni við okkur, Jói Já. Hverjum degi sem við vakna og finna aðeins til þá veit ég er á lífi og fagnaði mjög
en Guðmundur Kjartansson og Ragnar Sigurðsson og Proppi sitja hjá okkur og rýna í spegil samtímas. Það er spurning hvort við ættum að taka núna spurninguna sem við ætluðum að skjóta á því varðandi Guðmundur, varðandi forsetakosningarnar Vestanhafs. Já. Því að nú verður kosið í Kaliforníu helgina og menn velta fyrir sér að það geti kannski brugðið til beggja vona með framtíðar vonir Hillary Clinton að verða fulltrúi síns flokks. Já, það gæti ráðist þarna því að Sanders hefur verið að sækja á hana og setni hluta baráttunar. Já, betur. Já, og að miklum krafti. Og það er talað að það sé nýja aldamóta kynslóðin sem ekkert veit sem ætlar að gera Bernie Sanders að forseta. Sem ekkert veit, nei, en finnst kannski ýmislegt. Já, það er alveg til að prófa sósialismann einna ferðin enn og Sanders er gamall alveg gallharður sósialisti. Já. Og veit ekkert ógæslega heldur en stóra banka og auðringa og stórfyrirtæki og vill allt fyrir alla að gera. Og ábyggjara margir sem geta tekið undir það með honum, virðist þeirra allavega að hann hefur, já, segir verið að bæta. Já, það er alltaf sitt fylgi. Já, já. En Ragnar, hefur þú eitthvað fylgst með þessum forsetakosningum, eða þessum, já, undirbúningi forsetakosninga Vestanhafs? Það er svona aðeins, púkinn í mig segir þann og það væri nú gaman ef að Bernie myndi finna já, það er ekki sætið maður, já, ok já, Bernie eða Donald, það maður veit aldrei. Já, en ég myndi ekki vilja sjá Donald þarna, sko. Nei, ekki einu sinni til gamans. Nei, það er alveg á reynu, það væri mikið frekar að það væri á hinu einu, sko. Já, þetta er mjög sérkennileg staða sem er uppi í þessum framboðsmálum þar vestra. Flestir þeir sem skrifa um þetta sem ég hef getað séð bæðin og bandarinskur stórblöðunum, það er skoðanir auðvitað alveg gríðarlega skiptar og miklar skammir. Já. Og einna blaðamenn á Wall Street Journal núna skrifaði langa grein þessi mál núna í síðustu viku þar sem að hann fer mjög hörðum orðum Clinton hiskið, eins og hann kallar það og þeirra feril og rakið sal og löng saga þeirra alveg aftur til þess að Bill Clinton var að verða ríkistjóri í Arkansas og alls þessum á eftir fylgdi og eftir fylgir. Þau eru talin bæði síðlaus og miskonulaust fólk og menn kætast yfir því að nú sé komin frambjóðandi hinum með sem muni hérna, taka niður hanskana eins og þau hafa gert og hérna þegar að fá að fara að tala um meint kvennafar Donald Trumps og þá segir hann, já, fínt, við skulum byrja að tala um Bill. Já. já. Bill, já. Þannig að kvennafarsspilið og allt það er ekki víst að það nái háttu upp í þessari baráttu sem eftir er, en það er nú að býstna langur tími, við erum bara hér í byrjun í júní og kostningar það er ekki fyrir en hvað er, nóvember. Nóvember, það er allt árið þetta. Þannig að það á, menni, eftir að svitna mikið á þessu líkur. Já, ýmislegt eftir að ganga á. Getur verið að, ég veit að til þeim sem mjög margir bandaríkjamenn virðast vera og minnast forsetatíðar Bills með ákveðinni hlýju. Já. Fannst gott að vera bandaríkjamaður á árum Bills Clinton. Getur verið að Hillary græði á því? Ekki öllu leiti. Það fer eftir hvað menn eru duglegast við að rifja upp frá Clinton árun. Já. Hann sildi alveg lignan sjó í ríkisfjármálum. Ríkisjóður var rekin með myndalegum ágangi flest ár og þeir greiddu niður skuldir bandaríkjanna mestu leiti. Mm-hmm. Og það er auðvelt að stilla þessu upp í spegli dagsins í dag og segja, já, sjáum við hvað hefur gerst, nú skuldað er 18 eða 19.000 miljardar dollara. Mm-hmm. En lagfæringarnar og endurbæturnar á bandarísku samfélagi, sérstaklega fjármálakerfinu, það á eftir að koma fram hvernig það mun ganga nú, er að tala um vaxta hækkun hjá Seðlabankanum. Mm-hmm. Og það merkir að menn álítið innan þessa innan faggeirans í ríkisfjármálum eða fjármálum almennt álítið menn að nú sé framöndan þensla og það sé hægt að fara að slá aðeins á þenslu og framkvæmdir og taka til við að innhenda skatta og borga skuldir mentalega. Já, en langar dálítið til þess og svona gera bandaríkin
mikil að nýju, það nú eitt af því sem að Trump hefur sagt aldrei oft svo sá ég nú aldrei finna derhúu þá stóð Make America Great Britain Again Já, ok Já, ég held að sé það svolítið langt í landjáðum eða geta náð þessu eftir hvað bandar ekki verði, eitthvað stórvildið eða þannig Já Þetta er búin, þeir eru búin að missa svo mikið bæði trúverulega á annan Já Það er nú kannski vandinn en þetta eru Bandaríkin merkilegt ríki á margan hátt en hafa kannski verið sjálfum sér verst eftir lok síðar í heimstyrjaldar vegna þess að þessi eilífi stríðsrekstur þeirra út víða veröld lögregla alheimsins baráttan við kommunismann og svo aðra óvinni síðan hefur þetta tekið sinn toll og svo hefur svona grundvallar iðnaður flust annað borgir sem áður yðuð af lífi á borðið Detroit hafa morgna niður og orðið að engu og allt hinn standa er uppi með það að vera með já, samfélag sem að sko býr við það sem margir búa við sára fátækt en á saman tíma kannski margir sem eru auðugustu menn veraldar þannig að Bandaríkin hafa á 30 árum brist alveg gríðarlega mikið Gert, mér finnst þetta alveg rosalegt þannig að við eins og með Detroit þetta, hvað voru 7 miljardar sem byggu þetta? Já, þetta var og þarna var mjög þetta var mjög blómlegt alveg. Já, já Blómatími Detroit borgar var í kringu 1960 og hún varð á sín tíma ein glæsilegasta borg Bandaríkjanna og stór rík líka að byggu þegar flest var um 1,5 miljón í sjálfri borginni í dag er það 700.000 manns eftir og borgin er á haustum út af lífeyrisgreiðslu og lífeyrisskuldbindingum sem hún rísi ekki undir Var það þess vegna sem það er að ein aðal ástæðan fyrir hvernig komið er fyrir Detroit svo eru þetta breytingar á umhverjunu sem hefjast fyrir alvöru eftir 1970 byrja með hrunni stáliðinaðarins þegar stærstu stáliði ver heimsins þarna voru innan seilingar það er, liggur yfir þetta svo kallaða riðbeltið eins og það heitir í dag röstbelt, nær austu til langt austu til Ohio inn í Virginíu fylkinu og síðan lengra til vestus þessar stóru innaða borgir sem voru byggðar allt í kringu vötnin, þær hafa flestar farið halloka og stóru hluta vegna breytinga á til dæmis bílaðinaðin eftir stríðið 1973 þar sem að tókust á Araparíkin gerðu innrásinu Ísrael og líu kreppan sem var eftir fylgdi gerði varanlega breytingar sem voru meðalans fólknar í því að stórir japanskir bílaframleiðendur byggðu samsetningarversmiður víða landið fyrirtæki eins og til dæmis Honda sem náðu strax mikilli markaðshlutdeild og þessi þróuði iðnaðarsvæði sem lifiðu sitt blómaskeið á fyrstu 20 árum eftir seinna stríðið þau hafa þeim hefur hnignað en það hefur auðvitað heil mikið komið í staðinn það hefur gerst en nú er auðvitað heimurinn að breyta skriðarlega og ekki nóg með það að landamæri hafa horfið með tilkomu internetsins þá eru margir sem vilja bara afnema landamæri með öllu það sé hinn raunverulegu landamæri ríkja og kannski eitt af mestu ógnum samtímans þar séð það sem að menn hafa mestar áhyggjur að vera þessi gríðarlegi flóttamannstraumur sem er sá mesti frá lokum síðar heimstyrjaldar 60 miljón manns á flóta það er alltaf mikið það er dágóð byggð Já og all þessi ríki þar sem þetta ástand er einkennandi fyrir eiga það sameiginlegt að vera stjórnað af síðlausum harstjórum Já Það svelta almenningi landinu til að kaupa sér vopn Já, og byggja sér hallir og kaupa eðalvagna og snekkjur og það er svo gríðarlega vinna framönda jafnvel þó að menn næðu nú að semja frið í flestum þessar ríkja og stöðu að flóttamannaströmmin að þá er það er tröllvaxið verkefni fyrir þá sem vilja fórna sínum tíma og leggjast í vinnu sjálfbúðastarf og allt mögulegt við það að reyna að breyta aðstæðum í þessu löndum þeim aðstæðum sem er þessu valdandi að þessi flóttamannaströmmur hefur farið af stað þetta er við erum að tala áratugi og jafnvel meira en það margar kynslóðir ef menn byrja einhvers staðar í dag Hvernig líst þér á þetta ástand, Ragnar?
Þetta er náttúrulega skelfitt hvernig ástandið er þarna. En þetta er náttúrulega, þetta verður alveg rosalegt uppbygging og þarf að fara í það að byggja löndin upp til þess að fólki geti bara búið þarna niður frá. Já, og það er nú bara þannig, hvar svo sem við erum fætt í heiminum þá held ég að flesta langi nú bara til að búa það sem þeir fættust og fólk hafa nú gaman að ég að prófa að búa annars staðar tíma. Þá er það nú þannig að raumur svo taug, alveg sama hvaðan maður er ættaður, held ég hljóta að vera. En svo berast fréttir hér heima, það var nú frétt af átökum við Ýmishúsið í vikunni. Já. Og margir hafa nú stokkið fram og sagt þetta að vera upphæfið að þessu trúabræðastríði sem geti verið að spretta upp á Íslandi, að við eitthvað velt í fyrir ykkur. Já, eða var þetta bara einangrað óbeldis atvik? Bara einangrað tilfelli, það sem hins vegar neykslaði mig alveg rosalega, ég bara næ ekki mér nefið á mig með eins og með lögreglumenn að fara úr skónum. Já. Þú veist, fyrir framan, ég bara skeið, þú veist, ekki fara þær úr skónum þegar þau koma inn á heimilið þar sem þau þurfa að gera eitthvað, sinna einhver rástöf, þá ekki fara úr skónum. Nei, og menn eru þetta alltaf að afopna sér með því að fara úr skónum? Ég lögreglumæður eru að því, það er alveg klárt. Hann er afopnast. Byggi Lögga skrifaði þetta og hann sagði að þegar þessir lögreglumenn ákveða að fara úr skónum voru þeir bara innan handar á röltum húsið á meðan allt var í rólegheitum. Við hljóta lögreglumenn að vita að við svona aðstæðar getur nú kannski svoðuð upp úr en þeir mátu það bara sem svo þarna, þetta einskot var enda frá mér en þeir mátu það bara sem svo að það væri skynsamlega að fara úr skónum með því voru þeir líka sína hluta að eigandi virðingu. Já, auðvitað kannski virðing en lögreglumaður sem að kannski þarf að breiðast við sá sem maður er ekki kannski að skoða bygginguna hann hefði nú kannski átt að vera áfram í skónum að meðan einhverjir sem að voru nú bara þarna að skoða moskuna innan þeir hefðu kannski þá geta farið úr skónum þetta er svona eins og þegar maður kemur inn í kirkju þá tekur maður einhvern veginn alltaf ósjálótt og mann höfðu fattið hvort sem maður trúir á himna föðurinn eða ekki. Já, sjáðu til Markus eða hérna stværir einhver staðar í húsi og það væri kem upp eitthvað opöldur og lörgla mætti og þú byrjaðir á því að segja þannig að fara úr skónum. Já. Hvernig færi fyrir þér? Já, ég er ekki bara rýmur úr skónum og haldi allar hund út í bíl. Já, hann sér rættur þannig að við skulum nú skoða þetta í heilda samfengjum við skoða. Já, en þetta var þetta þróðalega árás að sjá og maður sem að grípur steypustir þegar hann bara svo heppin að þetta var svona langt og svolítið svona kannski erfitt við að eiga þetta játn en ef það hefði verið styttra þannig geta valdið þeim sem maður réðist á alveg líkamstjóni þannig að þetta var bara ljót líkamsárás. Já, já, ég ætla ekki að mæla þess að bóta einn eða nýtt átt eða hvernig sem það er. Hvert að tilefni, af hverju... Það var útburður. Já, það, ég þekki það. En þessi maður var víst eitthvað pyrraður yfir því að það var yfir, hann sem tilheyrið þessum hópi þarna og var eitthvað uppsigað við mannin sem var að koma gangandi. Það var þessi árásamaður, hann réðist á framkvæmda stjóra stofnunar múslíma sem kom aðvífandi og Byggi Lögga segir að þetta sé í ekkert annað en það að nokkrir aðilar sé að reyna að komast hjá því að vera bornir út úr húsi sem skiptið á miklu máli, eitthvað sem gerist reglulega og í ljósi ástandsins þá gerir það þetta frétta að þarna hafa verið tveir hópar múslíma. En þetta er nú ekki málstað múslíma á Íslandi til framdráttar að einn maður skuli taka sig út og gera þetta. Ég held að menn gerir svona alveg grein fyrir því að þetta lítur öðruvís út þegar að svona hópur sem er undir smásjá almennings og fjölmiðla á í hlut heldur en kannski almenningur í húsi í Vesturbænum. Já, það er náttúrulega að verður ofbeldis, svona ofbeldisbrot þá er náttúrulega er það er alveg sama hvar það er, þá er sá hópur eða sá einstaklingur búin að gefa högstað á sér og högstað á umræðinni. Já. Má líka segja okkur hvað þessir átíðum menn er að deila. Já. Af hverju er þessi deilaður að spottin? Já, hún snýst eins og svo ofta áður peninga og peninga sem að munu vist vera komnir frá allarið frá Saudi Arabíu, skil mér. Já, þetta snýst um það. Já. Þar byrja okkar áhugjur. Já, ég held að það séu mjög, ég skil ekki hvernig bandaríki menn til dæmis eru alltaf að púka upp á þessa Saudi Araba því að þetta er eitt skelfilegasta einræði sem ekki heimi eða hvað Guðmundur? Já, það er til löng saga af þessum samskiptin þeirra sem hefjast fyrir áratugum síðan þegar forfeður
nú var endi konungsættar í Sádi-Arabíu voru að hasla sig þarna völl og þeir voru auðvitað að takast á við andstæðinga sína innan hinna eins og trúardelda eins og gengur og ég held að sé að segja að stöðningur bandarækjastjórnar við þessa ætt sem á og rekur þetta víðlenda ríki sem hann orðið eitt auðvast í veröldinni vegna olíu þorsta Vesturlanda að það hafi einhver leiti leitt yfir okkur þessi ósköp. Já og þannig er ekki mjög grimmileg stefna, reyntrúar stefna, þetta er ríki sem að byggir löggjöf sína og þjóðfélags skipan á kennisetningu trúabraða. Já, það er alvarlegt mál. Og mjög gamlar kennisetningar. Já. Og mjög aukafullar og einkennast á gríðarlega takmarkalega þessu harðræði. Það er hluti sem við erum búin að afnema og okkar löggjöf hér fyrir öldum síðan sem staðar. Og sem betur fer, segjum við nú bara. Já. En það nú ekki langt síðan að síðasta aftakan var í Bretlandi, það eru rétt 50 ár og styttra síðan Frakkar tóku sinn síðasta fanga af lífi, það var 1977 og Bandaríkjamenn stunda þetta nú enn. Þeir eru enn þá að þessu náttúrulega. Ef við standum frammi fyrir því í dag, allavega ekki kannski Íslendingar ekki ennþá, nei. En mjög margar og nágrannu þjóðum okkar standa frammi fyrir því núna endur nýjaðri kröfu á umræðu þessi mál. Já. Af því að þannig eru konur inn í þessi ríki stóri hópa fólks sem hafa allt aðra hugmyndir réttarfar og lagskipan heldur við. En borgarfulltrúi skrifar á Facebook-síðu sína að hann sé hugsi yfir áhrifamætti peningana í þessum efnum og nefnir þetta ýmis mál. Segir við bönnum erlend fjárframlög til stjórnmálaflokka af ríkri ástæðu í trúabröðum oft mikil pólitík þannig að mér finnst það að eigi að taka það til mjög alvarlegrar umræðu hvort ástæða sé til að sömu reglur gildi þar. Jafnvel þó að því yrði væri það eitt og sér samt aldrei að fara að leysa neitt, það þarf að fara dýpra. Vandamálið öfgar og valdagræðingi og það það sem þarf að takast á við. Þetta skrifaði borgarfulltrúi Pírata. Já, það náttúrulega þetta með valdagrækina og öfgarna, sko þetta náttúrulega eins og með það, hann eru syngur, hann er reymingin eða syngur trúar, hópurinn innan sem trúar, já, syngur fylkingin, og þeir geti ekki einu sinni komið sem saman að starfa hérna á Íslandi, nei. Það þarf að vera hasar þeirra á milli, hvernig endar þetta þá? Já, en við höfum nú séð, hasar milli trúarhópa slagsmálin í krossinum til dæmis stakur hasar ekki það að ég sé að mæla því bót heldur, það er bara einhvern veginn þegar menn takast á mjög svona djúbstæðar lífskoðanir þá verður oft hasar og það er vest ef að hann verður svo ofbeldisfullur út í samfélagi, það er eitthvað sem við viljum ekki sjá. Nei, og þetta, þú veist, þetta er kannski eitthvað einangrað atvikan, en einhver síður, það er sem að þú veist, þó að verði þannig einhver uppþótt og eitthvað svoleiðis. En grunnurinn að þessu er sá að þeir geti ekki komið sér saman ykkar trúna hérna. Þetta þurfa að vera tvær fylkingar, í hvað ekki mjög stórum hóp. Nei, tæp 2000 manns. Já, segjum að það verið 5000, hvað ertu þá komið? 4-5 fylkingar. Þá er þið nú kaosin mikið maður. Það geti orðið svakalegt. Fleira er nú svo sem í tíðundum þessara viku, það er alltaf að tala einkavæðingu Landsvirkjunar, menn hafa ágjur á því. Það var haft eftir þeim fræga Lars Kristensen hagfræðingi. Greining hans segir að ríkið ætti að selja landsnet og Landsvirkjun og stofna orku auðlinda sjóð sem greiddi almenningi arð. Eru líkur á því að þeir eru búin að selja mjölkur kúna til langstíma að hún skili miklu marði eða hvað segir hagfræðingurinn? Þetta er alveg þetta klassísk hagfræði. Já. Þá rætt stundum við að voru að fara yfir þessi máli sambandi við orkudreifinguna og það er þá er ég að lýsa bandaríska módelinu. En þar er að tala það að línurnar flutningskerfin það var eðlilegt að það væru almannæg. En hugsanlega orkuverin líka en það væri þó ekki sko, algjónauðsin en salan og afhending vörunar það færi fram á vegum einkafyrirtækja. Nú, Rarik var skipt upp, Rammarsveitur Ríkinsins var skipt upp í tvö fyrirtækja hér frá nokkrum árum.
og ég held að við ekki fundið mikla breytingu í framhaldinu af því en að það nú koma tveir reikningar í stæðan fyrir einn og þetta einkavæðingu þessara fyrirtækja og væntanlega skattgreiðslur þetta er mjög hrá fræðileg framsetning og ég ætla svo sem ekki að við höfum ekki tökum því hér að greina það mjög náuð eða nákvæmt hvað er hagkvæmt í þessu út frá fjárhagslegum sjónarmiðum en það má minna það að Landsvirkjun fór í útrás eins og allir aðrir hér á árunum eftir 2000 sem endaði með fyrirtæki sem eitt til skulduðasta í landinu en nú er að verða búið að rétta þann kús af og ég held bara að það sé ekki pólitísku vilji fyrir því í landinu að neitt þessu líkt verði gert við eigum að njóta lás orkuverðs vegna hagkvæms rekstrar fyrir komur hans á þessum fyrirtækjum og ég held að með ég segja þessu almennt velreikin en það sem snýra almenningi varandi þessa hluti var svo miklu leiti sem það almenningur hefur aðkomu að skipulagsbreytingum eins og þessu þá tel ég það fráleitt að þetta verði einhver svona róttæk breytinga og þessu fyrirkomulagi hljóti eitthvað pólitískan hljómgrunn hér. Hvað finnst þér Ragnar? Þetta á bara ekki að vera í umræðinu ég finnst að ég bara ekki að vera í umræðinu að það sé verið að fara einhverja pælingar og gæla við það enga með það þetta. Selja þetta bara einhverja? Já, nei, þetta við skýlaði okkur, sjáðu þið bara eins og með orkuveituna hjá borginni hún hefur nú skýla borginni dágóðum tekjum og það hafði ekki verið mikið undanfarið það var náttúrulega út af þessu útrásar sístum öllu saman en þetta eru bara fyrirtækin sem eiga að vera í almenni segur. Já, er það ekki? Jú. Og margir hafa nú fullert að já, öll dreifing og öll veita einu bara að vera í ríkiseigu eða sameign þannig að það sé einhverjir sem geta að maka krókin á þessu og gert eins og Enron bara að skrúa fyrir þegar það langar til að hækka verið. Já, það er nú dæmi til að það hér eitt góðiris árið þegar ekki dramagn seldist á tók stjórn Landsvirkjunar ákvarðunum það að hækka verið á raforkunni hér um 20-30%. Þannig að við stöndum fram fyrir sama rekstravandanum hvort sem fyrirtæki er í enga eða opinberi og hætturnar eru yfirleitt meiri á afglöpum í rekstri stórfyrirtækja sem eru í eigu almennings af því að það er engin ábyrð eða lítil ábyrð. Já, það er vera. Við gengst víða og allt og lengi að menn báru ekki forsvar fyrir þeim völdum sem þeir höfðu í stjórnum stóra fyrirtækja en þetta er vonandi breytt hér ég held að svona af því sem við að svo miklu leiti sem við getum séð inn í veruleikan í rekstrinum á þessum stóra fyrirtækjum og þá hafa við séð þau át þeim ágætlega komið í dag en staðan getur verið orðin önnur eftir ár eða 6 mánuði, við vitum það ekki menn telja ég að þetta myndi veikja stöðu Landsvirkjunar þessar hugmyndir frá honum Lars en ýmislegt sem við höfum náttúrulega ekki nefnt ástandi í Tyrklandi það menn hafa áhyggjur af Erdogan hann lét nú dæma einhverja eða kærið einhverja feguradrottningu, fyrirverandi feguradrottningu fyrir einhvern dónaleg ummælu sig hún var að grínast eitthvað á fjersbókarsíðun sinni eða einhverstað annars staðar við höfum ekki heldur talað hluti eins og já þessi vansalsmál sem er að koma upp og ekki Airbnb málin og alls konar hluti þannig að það er þetta ekki tækt að tala alla hluti en sumarið er komið styttist í fótboltan ég veit að hvorugur ykkar er neitt sérstaklega spenntur getur hvað tímyndum er Guðmundur væri aðeins spenntari kannski? Ég hef fylgst með þessum stórmótum og svona einsvistara keppnum og svona mótum að stærri gráða því að það er með sérmaður svo í fótboltan þá sérmaður keppni á hæstu gæða staðli. Já og það er gaman að vita Íslendingum með og íslenska kallarnasliðinu og svo keppa stelpurnar held ég bara núna hvort það er í dag eða á morgun sæti á EM líka þær eru að keppa líka það. Já, þær hafa komist tvisvar held ég á EM á minnskosti þannig að við getum alveg verið stolt að íþróttafólkinu okkar og sem á já, sundfólkinu sem að gerði frábæra hluti á móti núna í síðustu viku og á eru glestir að glansa á olimpíuleikunum en svona áðurinn kveðum ykkur, eitthvað sérstakt sem að þið munið eftir úr vikunum sem ykkur fannst skemmtilegt
eða leiðinlegt eða erfitt? Nei, ég, bara, þú veist, þetta var ágætt í svika mjög, bara mjög sáttu við hana þanniglega, sko. Já, sumar er komið. Já, já, það er náttúrulega komin híti og þú veist, það er náttúrulega munurinn. Það er búin að komin á töflutna, sko, það er alltaf við mig hjá mér að það er komin á töflutna. Já, já, þá kom í sumar, segja strákt. Þetta er svona eins og maður sem að við Guðmundur þekkjum báðir, hann var í, við vissum að hann var í sumarfríi þegar hann mætti í stríðans kom í vinnuna. Já. Já. En við vorum áðan og Jói nefndi atkvæðin sem fundust á milli veggja. Og af því þetta er nú gagnvirt útvarp þá vildi hlustandi gerna fá að vita meira um þetta og það eina sem ég fann um þetta á internetinu var það að það hefði fundist bak við þil kjörseðlar við endurbyggingu á gamla barnaskólanum á Húsavík. Já, þetta er þar, já, alveg rétt. Og þar var krotað við nafn Jónasar frá Hriflu. Já. Og það, ég sá hérna, og þetta var, er frétt frá árinu 2006, það er komið 10 ár síðan. Já, já. Og ég rakst hérna nokkar vísur um þetta. Valdimar Gunnarsson orti minkandi fylgi framsóknar fer ég nú loks að skilja hafi atkvæðin hér og þar hafnaði milli þylja og Hjálmar Freysteinsson á Akureyri afi nú sem áður var umskipti í pólitík þegar fylgi framsóknar fylgdi veggja Húsavík og Hreiðar Karlsson svaraði, já fyrst orti nú reyndar, hann bætti við hann Hjálmar Framsókn eftir fylgisrun til fárra hluta nýta má óskum lítil einangrun í atkvæðanum sem þeir fá. Og Hreiðar Karlsson svaraði þessu, þó að gráni gamalt skar glöpin sjáist hér og hvar en þá gætir öfundar yfir því sem forðum var. Jónas var Hriflu, hann var á milli þylja í gamla barnaskólanum og Húsavík. Þetta voru kjörseðlar sem voru notaðir til einangrunar. En það var gaman að fá okkur og gaman að þú gæti setið með okkur hér og ánægjulegt Guðmundur í næstum því 2 klukkutíma. Þetta er nú nýtt met. Já. En já. Við fáum því aftur þegar nær dregur kostningum og við eigum nú eftir að fá því til okkar aftur Ragnar Sigurðsson Proppi. Ætlið þið að bregða ykkur eitthvað að landi brott í sumar? Hver var úr sólinni á Íslandi en sól annað staðar? Nei, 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 maður fer ekki þegar háir vertíðin er þá fer maður ekki frí, það er bannað. En Íslendingar hafa verið að flytjast til útlanda en við hlökkum til júní mánuðar enn og aftur, ég ætla bara að segja það þetta verður ábyggilega frábær mánuður af því leiti að vissanlega verður veðrið alveg ábyggilega frábært stórkostlegt veður svo er það EM í knattspyrnu sem á nú eftir að halda mörgum inni Já. Og missa þá að góða veðrinu nú kostingarnir í Bretlandi Brexit eða hvort að Bretar eigi að vera áfram eða ekki í Evrópusambandinu og þetta áverklega eftir að hafa mikil pólitísk áhrif á þessu svæði hvernig svo sem fer og svo eru þetta forsetakosningarnar á Íslandi 25. júní og svo ýmislegt fleira framöndan í sumar þannig að við getum alveg látið okkur hlaka til að vera til 17. júní nú er sjómannadagshelgin framöndan Já. Hátíð hafsins þannig að það er af nægu að taka ef við viljum njóta þess að vera til og gleyma áhyggjunum stund En við þökkum aftur heiðismönnunum tveimur Ragnari Sigurðssyni Proppi og Guðmundi Kjartanssyni fyrir að verja tíma með okkur. Það verður opnað fyrir síman innan skamsi sá að Pétur Gunnlaugsson er komin í hús og svo má minna á nýjan dagskrálið á dagskrá útvarp sögu síðdegis í dag. Þetta er Dallastóttir mætir hér með frétti vikunar. Já, hún verður hér milli klukkan 17 og 18 Já. Eða hvað er þetta rétt Jó, eftir hjá mér. Laka til að hlusta á það og alla dagskrána í dag. Kæru hlustendur. Verið með okkur, við höfum myndað því að vera með ykkur. Notið líka heimasíðun okkar, þá nýju, sem að gekk í endur nýjum lífdaga svo munar í vikunni. Skoðið hana og tækið þátt í skoðanakönnun dagsins. Það er gott að heyra ykkar rödd, því að hún skiptir máli að sjálfsögðum. En við þökkum ykkur samfylgdina þennan daginn þessa vikuna. Hlökkum til að vera með ykkur aftur á mánudaginn, þá eigum við vona á góðum gestum. Við ætlum að tala erlenda tónlistarmenn á Íslandi á mánudaginn, Jói. Og fáum til okkar fyrir þingmann sem hefur tekið til við allt önnur störf og ýmislegt fleira. Hlökkum til að vera með ykkur. Njótið dagsins, njótið helgarinnar og verið góð hvert við annað. Verið sæl. Útvarp saga, besti vinur þinn. Þegar þú ert að pakka niður fyrir útileguna er nauðsynlegt að hafa forgangsröðun á hreinu. Ekki gleyma því mikilvægasta. Hvar er sósan? Ef finnst hún, gerir gott betra. Er þetta sól? Er þetta sól? Er þetta sól? Já, þetta gula góða er erati sól. Erati sól, magalif frá Alvogen. Fæst án lyfseðils í næsta apóteki.
Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699 6980.